Uday, hari ini ada sahabat saya akan berangkat mengerjakan umrah. Ada kawannya akan pergi umrah. Maka sahabat-sahabat yang lain berkirim salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari kawan-kawan yang akan berangkat umrah ini bagi tahu, jangan kirim salam kepada Rasulullah. Sebab beliau dapat bimbingan dari seorang ustaz yang mengatakan begitu. Jangan kirim salam kepada Rasulullah. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat. Jangan kirim salam kepada Rasulullah setelah baginda wafat. Pak Ustaz, apa dalilnya? Apa hujahnya? Barangkali ini yang ingin ditanya oleh yang menanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, terdapat hadis sahih bahwa Allah Subhanahu wa taala memiliki malaikat-malaikat yang berterbangan di permukaan bumi untuk mencari siapa yang telah berselawat ke atas Nabi. Yang langsung selawat itu tak kira di mana dia ucap akan disampaikan kepada Nabi. Walaupun baginda telah wafat. Hadis lain pula menyebut roh Nabi akan kembalikan ke jasadnya bila ada orang yang berdoa atau memberi selawat kepadanya untuk menjawab selawat tersebut. Satu lagi riwayat dan dalil, pada suatu hari Sayyidina Hasan, anak Sayyidina Ali, cucu Rasulullah, yang rumahnya bersebelahan dengan rumah Rasulullah, ketika makan malam, melihat satu orang datang menziarahi kubur Nabi. Kubur Nabi terletak di rumah, di tapak rumah Aisyah bersama Rasul. Sebelahnya itu rumah Ali dan Fatimah. Hasan di situ. Lalu Hasan turun jumpa orang yang ziarah kubur Nabi. Lalu bertanya, apa yang Tuan lakukan datang ke sini? Lalu sahabat tersebut menjawab, saya datang ke sini untuk berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar apa komen Hasan, cucu Nabi. Wahai Tuan, telingaku sendiri yang dengar. Atukku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, berselawatlah kamu kepada aku, tak kira di mana kamu berada, walaupun kamu berada di Andalusia. Semua kita tahu, Andalusia ini Spain, Spanyol. Jaraknya antara Madinah dengan Spanyol ribuan batu. Ini memberi isyarat, bersalawatlah kepada Nabi, tak kira di mana kita berada. Kita sedang berada di Batam, kita sedang berada di Jakarta, kita sedang berada di Washington, kita sedang berada di Tokyo, kita sedang berada di London,
kita sedang berada di Kuala Lumpur, salawatlah. Ada malaikat yang akan membawa salawat itu kepada Nabi. Diperkuatkan lagi dengan kata-kata Hasan tadi, yang mendengar pesan Rasulullah, bersalawatlah kepada aku, tak kira di mana kamu sedang berada, walaupun kamu berada di Andalusia. Andalusia, Spain. Kubur Nabi di Madinah. Jadi di mana perlunya kirim salam pada Nabi? Kalau kirim salam kepada baginda ketika baginda hidup, tak ada masalah. Sebagaimana kita kirim salam kepada kawan kita yang akan balik kampung, kita pula kenal baik dengan ayahnya. Kirim salam ya pada ayah. Boleh. Tapi kita tak pernah minta supaya kirim salam kepada ayah kawan kita yang balik kampung, karena kuburannya berada di kampung. Tolong sampaikan salam saya ya kepada arwah ayahmu yang kamu akan ziarahi. Itu simple saja. Islam agama dalil, bukan agama agak-agak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua tentang bacaan surat Al-Fatihah. Bagi makmum, apakah juga wajib Pak Ustaz? Bunyi pertanyaannya, Assalamualaikum Pak Ustaz. Ada dua pendapat tentang bacaan Al-Fatihah dalam salat berjamaah, subuh dan maghrib dan isya. Karena ketiga-tiga salat ini, bacaan imamnya itu jahar. Khasnya pada dua rakaat pertama. Kedua-dua salat subuh, dua rakaat. Dua rakaat pertama salat maghrib. Dua rakaat pertama salat isya. Yes. Ada yang kata wajib baca. Ada yang suruh dengar imam baca. Ada makmum yang baca juga Fatihah cepat-cepat selepas dengar imam baca. Bolehkah saya baca selepas setiap ayat yang imam baca? Ini pertanyaan. Bagus. Tak perlu tunggu imam habis seluruh surat Al-Fatihah. Amin baru baca. Boleh tak saya baca? Begitu imam selesai baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Kata imam. Makmum di belakang. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kata makmum. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahman. Begitu seterusnya sampai waladhdallin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz sudah tulis sebenarnya di dalam buku Pedoman Salat. Cuma contohnya tak ada di sini. Dalam buku tersebut, Pedoman Salat, Ustaz ada sebut beberapa pendapat para ulama. Ringkasnya begini. Orang yang salat itu ada dua jenis. Ada namanya munfarid. Yaitu salat sendirian. Ada namanya salat berjamaah. Salat berjamaah mestilah ada imam, ada makmum.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Tidak sah salat bagi orang yang tidak baca Al-Fatihah. Lalu kata ulama fiqh, mesti baca bagi munfarid atau munfaridah kalau perempuannya salat sendirian mesti wajib Al-Fatihah, mesti baca. Dan yang kedua, bila jadi imam mesti baca. Tapi para ulama berbeza pendapat terhadap makmum. Kita tahu dalam salat berjamaah ada imam, ada makmum. Imam mesti baca Fatihah. Orang salat sendirian mesti baca Fatihah. Tapi makmum, para ulama berbeza pendapat. Ada pendapat yang mengatakan wajib baca dalam setiap rakaat. Sama ada imam itu baca jahar, kuat, atau sir, perlahan. Pada semua rakaat. Sama ada subuh, imam kuat baca Fatihahnya, makmum juga mesti baca. Masih. Ini bukunya. Pedoman salat. Makmum mesti baca setiap rakaat. Termasuk zuhur dan asar. Apalagi ketika itu imam baca sir. Imam baca jahar pun 2 rakaat pertama maghrib, 2 rakaat pertama isyak, subuh juga mesti baca. Pendapat pertama. Pendapat yang kedua, imam tidak perlu baca ketika imam baca jahar. Jadi untuk maghrib cukup baca pada rakaat ketiga saja sebagai makmum. Untuk isyak 2 rakaat terakhir. Zuhur dan asar keempat-empat rakaat mesti baca. Ini pendapat yang kedua. Pendapat yang ketiga, pendapat yang kedua, Ustaz ulang, yang pendapat yang kedua, mengapa ketika imam baca jahar 2 rakaat subuh, 2 rakaat pertama maghrib, 2 rakaat pertama isyak, mengapa makmum tak baca? Sebab ada ayat Quran berbunyi, wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu diam, hendaklah kamu dengar, mudah-mudahan kamu mendapat rahmat. Sama ada bacaan itu ketika salat ke atau di luar salat, kita hendaklah diam. Itu pendapat yang kedua. Nah, karena rakaat ketiga maghrib imam baca perlahan, kita tak dengar. Begitu juga 2 rakaat terakhir isyak. Begitu juga 4 rakaat zuhur dan asar, kita tak dengar, lalu kita baca. Pendapat yang kedua. Pendapat yang pertama tadi, kena baca semuanya. Setiap rakaat. Pendapat yang kedua, baca ketika imam baca perlahan sahaja. Sebab bacaan imam, hendaklah kita dengar. Pendapat yang ketiga, kita hendaklah baca ketika imam diam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Biasanya imam diam.
Nah, ketika diam itulah makmum membaca. Ini majority. Walaupun kata para ulama, Nabi tidak buat demikian. Habis Al-Fatihah, Nabi langsung baca ayat atau surah. Nabi tidak diam. Tapi ada pandangan yang seperti ini, dan itu biasanya majority umat Islam Nusantara buat macam itu. Okey. Maknanya mereka baca Al-Fatihah dan tak timbul mereka itu baca ketika imam sedang baca. Pendapat yang keempat. Oh, banyak Pak Ustaz ya. Ya. Pendapat yang keempat. Kita dibolehkan membaca ketika imam sedang membaca Al-Fatihah sahaja. Pendapat yang keempat. Berdasarkan dalil pada suatu hari salat subuh, Nabi merasa terganggu sebagai imam karena gemuruhnya bacaan makmum di belakang. Setelah selesai, Nabi bertanya, "Aku dengar kamu orang tadi baca ketika aku baca." Sahabat semua menjawab, "Benar ya Rasulullah." Coba dengar apa kata Nabi. "Bila aku sedang baca dengan kuat, hendaklah kamu diam, kecuali Al-Fatihah." Di pendapat yang keempat ini, kalau kita umpamanya menunggu imam selesai baca Al-Fatihah, lalu imam baca surah atau ayat. Jika makmum di belakang baca Al-Fatihah, itu dikecualikan oleh Nabi. Maknanya hukumnya boleh. Lain kali, bila aku baca, hendaklah kamu diam. Kecuali yang kamu baca itu Al-Fatihah. Walaupun aku baca, kamu boleh baca juga. Itu maksudnya. Pendapat yang keempat. Nah, pendapat yang kelima. Sesuai dengan yang ditanya. Boleh tak Pak Ustaz? Kami baca ketika imam sedang baca. Pendapat yang kelima ini namanya sakatat. Sakatat ini ketika imam sedang diam. Sebab membaca Al-Fatihah ini yang paling elok wakaf ayat demi ayat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu namanya bacaan istirsal. Nah, ketika imam berhenti pada setiap ayat, Bismillahirrahmanirrahim. Makmum di belakang baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Itu maknanya bacaan sakatat. Makmum baca ketika imam sedang diam setiap akhir ayat yang dia baca.
Dan tentu saja hal ini bermasalah bila imam itu baca kadang-kadang satu nafas, dua nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ini boleh baca nanti buku yang juga akan siap dicetak bulan Februari nanti. Sudah masuk dalam percetakan tafsir surat Al-Fatihah. Jadi tafsir surat Yasin, tafsir surat Al-Fatihah, tafsir ayat-ayat iman, insya-Allah dalam Februari nanti siap untuk dicetak. Ustaz ada jelaskan perkara ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikian. Jadi boleh tak saya baca Ustaz ketika imam sedang baca Al-Fatihah? Boleh. Itu dalilnya. Jadi bila kita faham nama Allah Al-Mubin, clear. Sebab semuanya ada dalil. Nah, yang terakhir Pak Ustaz. Mungkin yang terakhir ini Ustaz jawab secara singkat saja. Pak Ustaz, ada doa hari Selasa. Bunyi doa itu, Allahumma ya kafi. Allahumma kafiyal bala. Ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah. Sebanyak 7 kali. Artinya, Ya Allah yang maha menghalang segala bala bencana. Elakkanlah, jauhkanlah kami daripada ditimpa bencana sebelum bencana itu turun dari langit. Ya Allah, baca sebanyak 7 kali. Hadirin dan hadirat, tidak ada satupun hadis yang sahih menyuruh kita baca doa ini. Tak ada. Hanya saja disebut di sini, ini disunting dari kuliah subuh bersama Habib Kazim As-Sagaf. Kononnya, mengapa kita baca pada hari Selasa, minta supaya doa, supaya dijauhkan daripada bala. Karena Allah, menurut dakwaan mereka, banyak menurunkan bala bencana pada hari Selasa sahaja. Tanpa membawa dalil. Dalilnya antara lain, Nabi Yahya dibunuh hari Selasa. Ayahnya Zakaria dibunuh juga hari Selasa. Khadijah, isteri kesayangan Rasul, juga meninggalnya hari Selasa. Nampak sangat main-main cari hujah. Mengapa tak sebut yang lain-lain? Begitu juga tentang hari Rabu, hari ini. Kononnya hari Rabu itu hari sial. Maka muncullah mandi Safar Rabu terakhir bulan Safar. Mandi Safar supaya terhindar. Berdasarkan dalil katanya, Yaumul Arbi'a Yaumun Nahsin. Hari Rabu adalah hari sial. Kata ulama hadis, itu hadis palsu. Tidak bawa dalil, tapi palsu. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, tidak ada satu hari pun dikatakan oleh Al-Quran dan Sunnah Nabi sebagai hari sial. Tak ada. Yang ada fadilat hari, kelebihan hari yang tidak ada pada hari lain, antara lain hari Jumaat. Banyak-banyaklah bersalawat pada hari Jumaat. Bacalah surat Al-Kahfi pada hari Jumaat. Salawat pada hari Jumaat lebih afdal daripada salawat pada hari-hari yang lain. Yang itu ada. Tapi tentang kesialan hari, tak ada. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini ada manfaatnya.
Jangan lupa nanti malam kita ada kelas habis Isyak jam 9 suku. 9:15, bukan jam 9 ya. Sebab Isyak sudah semakin lambat hari ini. Dan esok pula kita akan belajar doa sebagaimana yang telah diumumkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, kami telah belajar pada hari ini nama-Mu Al-Mubin. Rupanya sungguh banyak makna yang tercakup di dalam nama-Mu Al-Mubin. Oleh sebab itu berilah kami kepahaman sehingga dapat memberi kesan kepada sikap kami seharian bahawa kami tidak akan percaya sesuatu, lebih-lebih lagi menyangkut persoalan agama, kecuali bila ada hujah dan dalil dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.